Moi etu kotha koile mohila mon te bishi bikhai thake. Ja sal moi ke habit kura. Aji bi notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Aji moi kote ase apni khan jani ase, moi laga piche te moi church bithor te ase. Enia kuri kena moi video banai ase de. Isor morom pra ekjon aunty pra moi ke 3 days fasting hobole program dishe. Etu laga te he ami khan kotha kuri kena jabo. Etu karne sob manu ke, viewers khan ke akha kuri ase, first to last tak huni bole karne. Isor laga morom iman dangor ase neki, etu laga te ami khan kotha huni jabole mon ase. Etu para Isor morom pra ami ke program dishe. Apni ke Isor tu bishi morom ase, etu karne Isor laga tokot aro loi kena jabole karne apni 3 din fasting lobi de, enika ami ke program dishe. Etu karne moi bi bishi khushi paise, to jaise. Enia koina ghor te jai kene, etia tu hoile tu kile koile ami khan fasting time tu tu kha loa tu hoile tu etu ami khan kha tu nohoi kene alag enika change kuri kene fasting loi thake. Etu karne moi ketia ghor te jaise, to moi etu hapta tu hoile tu moi fasting kuribole nimite, kha loa nimite olop arrange kuribo lage, enia kuri kene ulaise bahar te. To ula tu hoile tu hoi, ami khan auto driver khan tu hoile tu ketiaba bhal ase, ketiaba bia ase. To enia hoi kene ami bara ja tu hoile tu iman bhal howa nai. Etu pra moi olop mon chinta thakise, fasting time te juli bole karne bara tu iman bhal nai, hajira tu iman bhal nai, enika ami mon dukh thakise. To moi pratna kuri thakise Isor logote, Isor thik time te rasta khuli dibo. Moi naponchile bi, moi tai la kotha mani bole naparile bi, moi bi koshish kuribo koi kene moi koshish kurina pratna kuri thakise. To moi ek din te ula tu hoile tu bishi manu tu jani thakibo, Jalukie pra 10 kilometer, 20 kilometer tu naponchibo, enia koina Atibung koi kene ekta Peren district la under te ase. To ekjon bhai tu hoile tu moi logote ahishe bara jabole karne. To enika ja tu hoile tu bara bi tai khushi pra dishe. To moi enia kuri kene jaise, aha time te bi passenger paise, enia kuri kene moi etu pra ekdom biswas nathaka enika na khabo nimite enika ashish ahishe. Moi etu kenika hoi kena moi aro apni khan ke etu koi thaki ase o, enika apni khan bhabna thakibo. Ami khan Deuteronomy chapter 28 verse 1 para 14 tak sai kena jaile, Isor ke bhoi hoi kena thakile, Isor laga ichha te thakishe koile tu hoile tu, Isor laga kotha manishe koile tu hoile tu, Isor tu blessing diye. Etu koishe koile moi sob manishe neki, apni khan etu bhabna thakibo. Hoile bi etu nabhabibi de. Hoile bi Isor laga ichha te thakile, Isor logote pratna koishe koile tu, Isor tu rasta khuli de. Yate paishe de. Moi pratna kura ase, Isor thik time te rasta khulishe. Ena koine bara pai kene aha tu hoile tu, moi maiki ke thamali kuri kene ahi kene, "Aji bi bara bhal nai," enia kuri kene thamali kuri dishe. Hoile bi ketia pocket khulishe, ketia poisa tu hoile tu 1000 opor thakishe, maiki bi khushi paishe, Isor ashish dishe koi kene, enia kuri kene. Ekdom Isor morom pra moi etia fasting etu kuri ase. Aro kuri thaka time te hoile bi blessing alag alag pra aro ahishe de. Etu karne moi etu video banai kene moi kobole mon ulai jaise. Kile koile Bible te koise, moi morom kuri dia laga chaki kuri dibi na. Ekjon laga mon hoile bi etu huni kene ahibo. Moi etu Bible la kotha loi kene apni khan logote etu koi ase. Isor laga morom janibi de. Aji apni dukh ase neki, Isor ek din pra bi ami khan ke chuli bole karne rasta khuli diye. Ami auto driver ekjon ase, aji bisari kene khai thake. Hoile bi Isor thik time te ami ke enika bi rasta khuli di thaki ase. Enika hoile apni ke bi nadibo neki, moi etu kobole mon ase. Moi laga jiwan te dukh time time te log pai thake. Moi aro etu bi koi dibo. Ja sal te moi laga maiki pra koishe, "Oi, ami khan tu etu bhat sat bana iman mota khan tu etu nakore, kunba tu mota khan tu bhat sat bana enika bi bishi interest kuri thake. Ami tu etu iman kha lua bana pale iman mon nade." To moi laga maiki pra koishe, "Aji tu chawal nai ho," enika ami ke koishe. To time te ami bi ekdom mon te bikhaishe, "Oh, chawal nai koile tu kinika kuribo? Ajikali bara bi iman bhal nai," enika moi laga mon chinta enia hoine ulaishe. To moi maiki ke etu moi laga mon dukh nakoi kene, "Hoi, Isor rasta khuli dibo. Isor nohoile ami khan la tokot pra eku kuribole napare," enika koi kene jaishe. To ami bara bohi ase, parking te bohi ase, moi bara nai. To moi bishi mon chinta hoi jaise. Oho, aji tu aro chawal pakai kena aji sam te khabole nai koise aro bhara bi enika, ena kuri kena moi mon bhitor te pratna kuri thakise. To ena kuri kena moi ekta jaga te moi ulai kena ja time te moi morom kura dada ekjon, tai sob morom kuri kena tai enika government servant ekjon ase. To tai pra moi tai ke log pai kena moi, "Oi, dada, bhal ase na?" koi kena moi tai ke moi enika uthaisile, "Hoi, bhal ase," koi kena ena kuri kena moi alop niche te jai kena, "Oi, oi, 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 oi," koi kena ekta awaz hunia nishina moi turn kura time te dikhise. Etu pra moi, "Ki ase o?" ena koi kena turn kuri kena sa time te, "Ekbar rukhibi," ena koi kena, "Gari back ahibi," ena koise ami ke. Ketia moi back kuri kena, moi etu kotha koile moi la mon te bishi bikhai thake. Ja sal moi ke happen kura. "Apni tu chawal back lobi." Moi tai ke dikhabole bi napare. Moi suku pani moi la mon bhitor pra ulai ase. Oh Isor, apni laga suku tu andha nohoi. Apni laga kan tu pinga nohoi. Eneka ami laga mon te eneka bishi Isor ke moi thanks dise. Etu pra moi dada ke koise, "Dada, apni dia tu bishi khushi paise de. Aji ami enika dikdar thakise. Maiki pra ami ke enika chawal bi pakai kena khabole nai ena koise, to bhara bi bhal nai enika thakisile. Ekbar aha time te apni ami ke enika dia tu Isor dangor ashish dibo de," koi kena ena koi kena moi suku pani giri kena moi jai jaise. Maiki ke phone kurise, "Moi ghor te ahibo," ena koi kena. "Kile?" enika tai pra ami ke koise, etu pra moi, "Ghor te ahibo," ena koise. To, "Kinika bhara tu?" ena koise. "Oh, iman bhal nai, hoile bi moi ghor te ahibo na. Oh, chawal pakai kena khabole nai, to bhal pra etu bhara bi maribo lage," enika tai ami ke remind koise. "Oh, thik ase. Isor rasta khuli dibo," moi tai ke na koi kena, ena kuri kena ani kena moi tai ke dikhaisile, tai bi ekdom shock hoi jaise. "Aya, Isor la morom iman dangor ase naki?" koi kena. Etu pra moi duijon chawal laga opor te enika mon bikhai kena suku pani giri kena, dada nimite bi, bhal kam kura nimite bi, Isor ke thanks di kena enika pratna kurise. Hoi, aji ami etu kotha koa tu ekdom bhal manu, etu nimite moi koa ase, etu nabhabibi de. Moi komjor bishi ase. Moi laga weak bishi ase. Moi mon tan manu ekjon ase. Hoile moi mon tan, Isor kotha manibo naparile bi, enika Isor tu ashish dia ase. Aro fasting kura thaka time te hoile bi, etia bi bhal khobor hoi kene, aro girja manu khan hoile bi, moi etia church bhitor te ase, girja manu khan pra hoile bi, apni etu fasting time te etu alop hoile bi use kuribi de, enika bi dise. Etu khan dikhi kene, Isor laga kam kurile iman tak blessing ase naki? Isor laga kam kura tu tu sulum nakhelai koa tu etu ase naki koine, moi laga mon te hudi kene, ekdom suku pani giri kene, mon bikhai kene, etu bi apni khan logote loi kene ahi ase. To kiman jon first to last tak huni dise, Isor sob la opor te ashish dibi. Thank you.